Subadai. Ah, Subaidah. Grup Samilona, ngghi. Subaidah madhep. Kolè', kolè'. Toron-toron polè. Mon arowa dikalè bâdâ rèng parlo. Ambâ'âghi, Ida ambâ'âghi. Sapa polè? Hikmah bân Susi. Hikmah Susi ta' katèngghâlân. Yo, Kak Ibrahim. Ma' iyang bâ'â. Hikmah Susi. Susi, Hikmah. Subaidah. Èpatèmbâ'â, èpatèmbâ'â. Rèka-rèka. Hikmah pon agoyang. Napè polè kalè Susi. Arèya mènta nyanyian napa mènta ngèjhung? Hah? Ghârus ghântongan, yâ. Sè kocak laju kèna. Oh, bâri' anu, taghudhâ, taghudhâ. Taghudhâ. Sapa nyanyi taghudhâ ngènè? Nah, taghudhâ. Ambu, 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 ambu. Oh, Hikmah. Nah, Hikmah, yo. Yo, Hikmah, taghudhâ. Sip. Taghudhâ. Ghudhâ ka sapa? Ka Didi. Ghudhâ ka Didi. Ka rèng Madhurâ. Iyâ, rèng Madhurâ jhâ' ghântheng-ghântheng, Lè'. Kaka'. Apa? Sè ghântheng. Yâ, mon la ghântheng. Pèlèyan bulâ. Inna Mama Iqbal, Putra Madura ngèrèm. Sik, joget bersama Hikmah Putri Family. Bulâ ollè bhâkal lakè kana' lanjhâng Madhurâ. Bilâ pon mateng rasana resep ka dâlem. Mas kabin bân lamaran, ta' èpèkkèr bân bulâ. Pokok kabinna bulâ ngaso tangghâl ngodâ. Iyâ, lè' maksod ètarèma'a. Oh, tamoyya mojin, Pak Susiana Bonja. Kaso, Pak Ri, Pak Puri, Pak Edo, Por, ya. Asik. Taghudhâ untuk Anda ya, yang